Чеченская Республика. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьйсанна каламасера юьртахой. ХӀун деш ду шу, муха ду шу? Ларалой шу массанхьа. Дала аьтту бойла вай массеран дикачу хӀуманна тӀехь. Со Чиртой Мухьаммад ву шуна, Ӏийсан кӀант. Со кхузахь Санкт-Петербург веана, Питерехь кийчам беш, сайн кийчам бина хӀинца къовсам баккха веана ву. Нацфинал ю сан, вай Нохчийн Республика представлять еш. Дала мукъалахь, вай нохчийн сий айдеш, вай юьртан сий айдеш, вай къам айдеш. Кхузахь вай болх беш бу шуна, хӀинца тахана дуьхьал де дара, чемпионат выступать дина оха. Кхана, кхаьнийча выступать дан дийш ду. Юха 30 числа закрытие ю тхан, результаташ хьаэр долуш ду, цигахь уже хьан муьлхха меттиг яьккхина. ТӀаккха дукхачара доӀанаш деш, тӀаккха статусе хӀиттош, бахьанаш лелийна бахара, шуна массарна АллахӀ реза хила ала луур дара суна. Шу дацахьара, сан йиш яцара, уьш хӀуманна со волуш ву шуна любое время. Делахь, юьртан цӀе йоккхур яцара теша. Вай къам а сий айдийр дацара теша бохуш, белхаш деш ду шуна вай. Дала мукъалахь. ТӀаккха уггар хьалха баркалла ала луур дара суна сан ден-ненош, тхан директор Гуноев Ибрагим Султанович. И вацахьара, со кхуза кхаччалц хьавогӀур вацара, кху юкъахь хир вацара. Цо дина бахьанца кху чемпионат юкъе а хӀоттам. Цо подготовка йойтуш, кечвойтуш, кхин региональный полуфинал, нацфиналехь ву хӀинца, цо кхин выезжать дойтуш, вне конкурса кийчамаш байтан. ТӀаккха со кечвеш, сан куратор вара Абдулазиев Майрбек Личиевич бохуш. Цунна Дела реза хила ала луур дара суна, цо дика кечъян а варна. Цо практик, теори ва полностью устройство, ша мел долу хӀума цо объяснять дина. Цунна Дела реза хила ала луур дара суна. Иштта хьал ду шуна кхузахь, Дала мукъалахь, чемпионат кхуза участвовать дина. Делан кхетамца, Дала мукъалахь, толам баьккхина цӀа вогӀур ву. Иштта хӀума ду шуна. Дала аьтту бойла вай массеран, уьш хӀуманна со волуш ву шуна. Буьйса Дала декъал йойла.